Evet arkadaşlar, iyi günler. Bugün sizlerle yine Minecraft'tayız. Bugün Minecraft'ta şömine yapımı, hani bir yere koyarsan ateş sönüyor ya, o hiç sönmeyen, yani Nether da yaparsak hiç sönmüyor. Nether. Şimdi onları için gerekli maddeleri yapacağım ama ilk evimi göstereyim hep bir şekilde, böyle. İşte burada da var. Bunu örnek bir şekilde yapacağız. Aynısını. İşte bu çatı katından yukarıdan başladım, bilemedim. Çatı katım, orada işte yatak olan, yatağı falan var. Burası kendime özel, burası arkadaşlarım. Burası da misafirlere. Şöyle mutfak, işte gördüğünüz gibi küçük, güzel, bildiğiniz mutfak tarzlarından. Bahçesini en çok sevdiğim de bahçesi oldu ama ben oraya ışıklandırma yapmışım. Onun için bir uyuyayım. Yarın dedim. Gösteririz. Şimdi uyuyalım. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bahçemi ben çok beğendim. Gerçekten ilk defa böyle bir şey yapabildim. Bahçe gerçekten güzel oldu. Havuzumuz. Onu daha değişik yapacağım. Daha belki değiştirebilirim. Daha değiştirmem. Şöyle çimlenlerimiz falan filan var. Okulumuzu gezmek istemiyorum şimdi. Başka bir bölüm bitince gezerim. Alt katı oldu işte. Bu müzik odası, müzik blokları falan var. Şurada öğretmen var. Burası işte bilişim teknolojilerinde de böyle bir bilgisayar yaptım. Şurada tahta var. İşte öyle bir şey, bakın böyle yandan görünümü. Tuvaletler var. Oralara zaten girmeyelim. Evet, normal bildiğimiz tuvalet. Burada fen laboratuvarı vardı. Burada da işte alt katında sadece şeyler var. Üst katında ise işte artık şu ikinci katında yapmayı düşünüyoruz. İşte kantin. Ondan sonra öğretmenler odası, müdür ve müdür yardımcılar odasını yapacağım ilk katına. Tabi siz de isterseniz söyleyin. Nasıl yapmamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Sizden de bekliyor olacağım yapmaya. İşte böyle üst katına işte yapacağım. Oda, sınıf. Ondan sonraki üst katına sınıf. Ondan sonraki üst katına sınıf. Öyle ilerleyecek. Güzel bir şey olacağına inanıyorum. Göreceğiz. Nasıl olacak? Ben de tam emin değilim. Ben tam bilmiyorum şu an. Ama da biraz, yani bayağı olur yapmam. Yapınca size belki çekebilirim. İşte asıl şeyimize geldik. Gördüğünüz gibi ateşimiz hiç sönmüyor. Buraya yaktığımızda bir müddet sonra sönüyor. Bunu yaktığımızda hiç sönmüyor. Zaten bunu bilirseniz, Nether'a gidenler bilir. Ateş orada sönmez. Bakın şimdi. Biraz sonra topraktaki, evet, söndü. O hala sönmüyor. Hiç yapalım. Bir de 1.8.3 çıktı. Şu an onu oynuyorum ama fazla bir değişiklik göremedim. Görürsem sizlere yaparım, anlatırım. Bir de artık 1.8'de bilmeyenler varsa koyunları öldürdüğümüzde et de çıkıyor. Evet, böyle işte. Bunu herkes bilir herhalde. İşte bunun yapılışını göstereyim. Şimdi evinize yaptığınızda başka bir yere gelirse yanma oluyor, biliyorsunuzdur. Mesela tahta gibi yerlerde ondan ona yanabiliyor. Onun için onun etrafını kapatıyorum taşla. Şöyle şuraya cam koyuyorum ama öbür türlü, yani cam, düz cam olursa daha olabilir. Bunları denemedim hiç. Bir kere denemek istiyorum. Beyaz cam aldım. Bakayım nasıl olacak. Böyle daha mı iyi olacak? Evet, ateşimizi koyduk. Ateşimize. Böyle etrafını şimdi böyle kapatırsak olmuyor. Çok kötü duruyor. Onun için ben
Böyle yapıyorum. Şöyle. İşte böyle evimiz, mesela evimiz olduğunu düşünürsek böyle baca olarak da kullanabiliriz. Onu daha değişik yapabilirsiniz. Ben de öyle yaptım. Buradan da evim güzel gözüküyor. Evimi güzel gördüyseniz beğenebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hangisi sizce daha güzel? Siyah cam mı yoksa beyaz cam mı? Seçin ve bana yorumlara atabilirsiniz ve bana başka bir şey demek istiyorsanız da diyebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir de burada yol yapımı var. Onu da başka bir zaman göstermeye gerek yok aslında. Onu herkes yapabilir. Başka bir oyunda belki ikinci çektiğim oyun Minecraft olmayabilir. Çünkü şu anda başka bir oyun bekliyorum. Başka bir oyun düşünüyorum şu an. Başka bir oyun gelebilir. Gelirse zaten görürsünüz herhalde. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. İyi günler arkadaşlar. Bakalım. İyi günler.